Roni mara. Nang tamu nai lukurun tani wo. Coba kisah, orang pesa kisah na. Dokter kaham na jangan ni bagai, angya thay ni bagai. Bunyi tadi coba kisah na. Kisah, coba jadi. Sabrum Hangkorni Rupostri Blog by Khobjak Acharya Kamini Takhok Bidyamohon Tripurani Sajak Toruni Tripura Rungrem Choku Rungsrungai Tongjamani Bisiktam Romai Sakhamia by Jobawok Laijak Thongarok Lai Tongjaka Noknukhungi Manai Khunoi Je Tongmarokno Bebakno Phali Naijaka Tabukhe Tai Nainani Phano Kri Ingjagai Khaganang Maya Ganang Lukurokno Khairok Susukhe Je Mansa Kisha Khairogui Chubajanani Bagai Mokolni Mukti Shokori Kabjaka Bukhuk Torini Tripura Joyakari Nai Tongdi Kubui Koktibini Mangpliwo Khazani mare kising song tei takubuk sono jotno lamsogo ang phaisok bajak asai ji para nini mungta mungkha kaku Bidyamohon Tripura nini sajak tamang mani hanya lagi tahu kono rokom asung maka besai himi aku 3 বছর kakak sak ham rogolut lang khade doctor wo jibit lang ja jibit lang kha ngitam sajak katam refer ma karo ora tv rong sajaka tv rong ni sajao 6 মাস salai ning ka bno 3 মাস salai belai bitikri ka po bini bawa ara cikisa khlai dihi jibit lang sekle abar bitir nai bok tokti peti ro bo hogo sanai nang nasro 3 মাস salai jak tamo ko yang jibini je doctor thangpro doctor ok tamo sanono ora ham ya hini isa na ki te refer hone ni isa hu bilonnya ni doctor phaitai kok soilia boksa khoba bone cikisa khlai jak lar bitir me ai sago tamoro khai chajak lai narok hok dolasa hok khlaipa harunglai tongo khlaimiyang lai doctor bo kri bai musu bo kri bai ta brungna rezapli athara poribat thangjak bobolai thaigo nini sajak bosoni sing ko haimang mani be rugi klaimani jha 3 বছর kakha age bohai tong mani bo age la gamche age ni photorok tongna tongo o bobini mobile tongo bini photo age bo bo age gam musanabai musunabai bini ya thyaw jenene bathling jaw bo jaboi ada dai tung ekano bono doctor ot lang lai khada doctor tlang jaw tlang nai lai prothom sabron boknok jaw sabron promane jibiyo trang di hingga sangrang kre trang mia tongkha de jere klaro kolasara trang kha kolasara ni klare phar jagai dro jibiyo ma trang khaple jibiyo tlang phuni bo hoi rang kre brong nga je chini loka raw tubasu ni bai chino train thanga chini la rang kre ni bai hoi ma tong ga gari bo doctor seri howo song athani se song jibi boka songago aja chini je angaraw apolai song chini kaitane laman bo hinjaya ba no je chini kaitani mutara phaye bau thaka bau sai bau suba suro khlai thanga ara operation khlai di hi saja songhe rangkri ni bai khlai malia etabo no lukuni etabo nro ko khaganang maya ganang lokurong thani tamon nai tabo ara doctor ok de nai jang mana ara phola katha sat bo phai din jaw ara bo ta he rangkri ni bai thangnia tong chini lukura maya anggo khlai bo sajo surara kisha doctor phnungnani ha chini phola katha sarba aro phaidi hinja aro raw de kisha aro thangma nahi abtirong na nai jamani kle
Mana lokorok rang pijas je mansak soba khan kenok pulak tharu tlang mana bahai nai na. Ega bo parani mungka tang para bo. Sini para de. Asai je para. Blog tang mai khopja bo blog. Blog rupai sri blog. Engke boni bank account nok tong na. Tong. Hari sing sini hamyang jak sak hamyang jak bo bai ko kisa ko khne chini bhojak torani mara. Nang tang monai lokorong thani bo. Coba kisah orang pesa kisah dokter kaham na jangan ni bagai ang ya thai ni bagai bunyi tanya coba kisah nama anak kisah coba jadi Kazani takut kosong nara maya kena maya kiba kisah antani coba jadi Nini bank account dong na. Engke sing boni bank account screen road nai ganok abro orja ganok je mansak khokse khongni je mansak subalaji belai khno boni sak hamya sini bukhok torani marani konong nang mankna boni yathirok ekdum kram pura 3 bosor kai thangka bo rugi manjak mani school ok thangmalia class 9 pore tongmani school ok thangjak mal yang tongkha yathai vlogging mai na khai phungla yathai nong nang mankna khlan ta khokte usang iko yathai vlogging manja pura kram jak Agi yo lagi sase lorimia tobo kaitani lama bai isujra poito bai isujra ongkha boni video no joto ja share khladi kha ganang maya ganang sini tiprasa taichin dofa jaiti ma sagroni thani awono koyo brono je mansak subadi belai khno khungsuk jeya bro huk khai chalai jao parangke sabrum parangke asai jit para Bangladesh border gana belai khno prang puichan be belai khno obab abon mai lokoron thani subasu sano